amar sommaniyo district president Durjodhon babure mui request gurim, tarare hojpana dinei guji lobatti. Dhonnobad. Amar ecche 25-12-or dijet BJP party-r jai jukkol gocche Friday gathering-or meeting-or sobanano. Program-or onusare amar ecche gabucche torobottun bekkun almost highly qualified graduate manuj serjon, aro ekko tara loge total pajjon Rengacche MDC constituency-ttun join gocchon di, senotte bari huji. Se loge amar Sadhan Kumar Babu Udoltana 2 nomborottun, teyo join gocche. Te se bara aro dijon joining gocche agon. Ikko olode Dangu Tarasan Chakma, ami bekkune hobor pei, CADC-r te ekko senior finance account officer elo, retire oye. Sittun moddedi ZPM-ot te join gocche. Te ZPM-or obosta bebosta goda hobor peye, Changma somajottei ba CADC-ttei hissu ekkan balet nei, godige te aro BJP party-t te doromoro gurinei pherot ecche. Te more hoi badenei mui tai dui jeyong. Bejara te ekkena osugot age, adi no pare godige ei no pare. Hintu te jittur pare ikkunu ta jibonan jedok bilon tai sedok bilon song te BJP thebo guri hoye. Te se bara aro ekko join gocche de olode Kamalanagar 2 nomborottun Ratan Moni Chakma, te olode ekko businessman. Idu habor subor beje iye gore businessman. Te te Kamalanagar 2 Village Council General Election-ot ZPM ticket-toi official candidate elo. Hoi ekko vote dibe theye. Te teyo doromoro gurinei BJP party-t join gocche. Te senotte ecche jidukko member ecche join gocchon, pajjon, sojon, satjon, attojon. Mui igunore BJP-r local committee oneyoi ebong sara Bharodot BJP party pokko oneyoi CADC-r district president ijebe Chakma jador baledottei, CADC-r baledottei ebong Bharatiya Janata Party-r baledottei mui tarare huji mone BJP party-t grohon gurilung. Ju ju bekkun. Jidukko thubeyei live-ot jara je tara hobor patte hiju hobo bilinei mui asa gorim, tare request gorim je dur pare tar presidential address hobatte, please. Otaliye patturu turu. 25-12 dijet BJP party-ttun jai jukkol gocche Friday gathering-or meeting-or sobanano. Se loge uposthit amar State Vice President Dangu Molin Babu, ar se loge amar District Council-or Deputy Chairman Dangu Sundor Moni Babu, aro nuo gurinei ZPM-ottun jidukko MDCs BJP party-t samil oyon di, tarare yo mo torobottun oses oses dhonnobad ebong patturu turu. Ar se loge ei miloni holabot jidukko doj bab bei buro buri thubeyogi bekkunore ju ju janei mui di ekkan tomaidu hobatte jem. Jai hok, pottomot jembe olode Chakma District Council-or jei political abahawa soler, se sombonde ami bekkune hobor pei gelle 12 tarigot, ei majot, January majot, Honorable Governor-e CADC-r je suspension period sej oye 7 tarigot January majot, se order-an aro ejette 6 maj porjonto extension guri di. Se loge Aro loge loge inquiry commission gothon gocche. 6 majo bidire inquiry commission report sei commission-noi submit gotto with recommendation. Te inquiry officer bo Lunglei DC bo, jibe nahi IAS officer, te olode mile baredittun tare inquiry officer baneye. Te je ijebe je diyen order bar oye, se order-ani loi bujo jaide Honorable Governor boi bortoman 11 CADC MDC je agon, je political abahawa age, sigunore hom bicche jai, executive committee banei dibar no sai, gotige sei initiative ani loye. Te senotte tar monot je ijebe dega jar, hoito dissolution, fresh election ebode dok dok lager. Te senotte ecche jidukko amar public-e vote de elected member MDC agon, ZPM party-t 17 jon uniyo tara government banebatte chesta gocchon. State-ot o ZPM sorkar age, se gotige kintu Honorable Governor-e tar je discretionary power age 20 BB Sixth Schedule-or maddhome, se 20 BB lagu gurinei ta ham te e jabot guri jalloi. Ek ijeb ama MDC sappune Honorable Governor-ore ekkenayo duj di no paribak. Hittey hole mui sot nije elung Honorable Governor-e jokke Molin Babu CEM oye. CEM otte lokkeyo ZPM sorkare Cabinet Council of Minister-une file-ot legi donde, CADC-r MDC gune ekkan jagat thei no janon, hakke undi undi goron. Se karonottun CADC-r hakke executive committee tulo mela oi. Haje ekmatro upoi tarare suspension-ot, governor rule-ot ba dissolution-ot janagan gom oi gurinei Mizoram State Cabinet-e porjonto ligi jeye. Tobuo Honorable Governor-e ek mas porjonto joga ses oi. Amar MDC gunottun commitment loi loi, including amar Mizoramor BJP party-r state president sokke Pu Lalmuaka, Vanlalmuaka elo. Mui district president, MDC guno somot Aizawl-ot BJP office-ot ami meeting gocchi. Ama state president meeting gocchi. Governor-e hoyede, jehetu Mizoram cabinet-e Council of Minister-une enukke guri legi don, hajei ama MDC une doromora guri thei paribak na no paribak. Judi thei palle appointment dim, ar judi thei no palle appointment no dim. Clear gurinei Molin babure approval dibar agendi hoye. Te ami BJP office-ot meeting guri guroi House leader plus sokke amolot chairman dangu Lokkon babu hoite hoyekjone milinei meeting guri guroi se photo-bo meeting gocche nano guri okkore sen proman Honorable Governor-ore ama state president-e padei diye. Commitment de oye, ami no bodolibong ar CEM no bodola no jebo. Se karonottun te approval di. Hintu approval denar sotteyo 3 mas no purode amar executive committee tulumulo oi jeyegoi. Te se bara aro honorable governor-ore ami duj di no pari de karonan olode full body bo jokke oye, executive committee bo, chairman, deputy chairman hoide bekkun jokke oye, onar poredi mui, CEM, chairman, aro hoi ekko important MDC, executive member, honorable governor idu jeye. Jene je amar CADC-r financial obosta, amar CADC-r somosse jedokkani age, sini ami tare hoye oi. Ami hoye diye, "Sir, amar begottun somossegan olode number one, salary problem. Salary deficit. 5 major amar betone no ulon. Sei betonun ami hingiri pebong, hingiri hi sen hamakkai to torobottun as a governor ijebe tui bol diyebe." Te second somosse olode ami ejabot Chakma District Council-ottun prai 40-50 project ami submit gocchei, jehetu guideline-or maddhome through state government submit gora pore. Submit goranar sotteyo Mizoram sorkare ama project-kun central-ot ikkoyo pade no de. Ikkoyo state government-o idu priority list-ot no thoi. Te haje sir, doye gurinei amare ekkena dole bol de. Te 3 nomboro hoda hoye di, amar Chakma District Council-or administration failure obar okto oye. Department no sulibar okto oye. Tar karon amar senior, senior officers rapidly pension jadon, retirement odon. Balukko department, amar head of the department experience holder nei guri agon. Te aro CCB rule onusare ami direct ami appointment di no pari se officer post ani. Honorable Governor-ottun prior permission lage. Te haje sir, iyeniyo tui amare hamakkai sei di hebe. Te se bara amare je bodnam goron, CADC-t bej saguri don, bej corruption goron, asole sir senokke noi. Tui hobor paj, CADC, MADC, LADC, Autonomous District Council create oyede 1972-t under Sixth Schedule, para 3 under-e tinno district council-or bek power and function ani same. Department-uno same. Bekkani same. Same onar sotteyo amar Chakma District Council-ot saguri bola amar bana hardly bejot. Se jagat MADC-t hudukko, LADC-t hudukko, 3000 cross oyon. Same power and function. Haje sir, amare jen bodnam goron sen noi. Ami andaj guri saguri no di. Tarare sele amar ejo bohut hom. Te senotte sir, iyeniyo tui doromoro gurinei amare sei diyebe. Tumi so. Je point-un ami hoye governor-ore, bek point-un important. Changma jat baledi hamor hina hoide sini olode ekkan ekkan initiative. Chakma District Council-or rokke guribatte doromoro gurinei hina hoide BJP party-ye se initiative-ani loye. Hoyegoi. Sot Honorable Governor-e 1 ghonta song amare somoy di, 1 ghonta meeting gocche. Ser moddhe tin pola Honorable Governor-e hoyede. Pijor gocche de. Mui toma hamani guri di parim, guri dim. Mui tomare hoda dongor. Hintu tomar daitto obode olode MDC sappunor je CADC-r eto instability, hakke undi, hakke undi, iben ubon. Sini noi para, doromoro gurinei na hoide party-t theda. Bodola bodoli no gotta. Sen hoboyo amar Lokkon babu, chairman, te akke madi udi, pujuk pujuk. Sir, tui sida na uri. चिंता मत करो सर, हम लोग एकदम अच्छा से रहेंगे। He? Onyo jone no matte te pujut pujut madi udi. Dole dalai tara sini rageye Babon Hojje. O ma, a chairman aro. Bole Kamalanagar lungegidi. No lungegi tara, ami Molin Baule roye. Iyet Aizawl-ot tara icchon. No lungegi ekka ekka sunyong mui. Indi bile pudu bara soler. Lungegi yo borat. CM pele lakke. Te sale governor-ore ami hiri duj dibong. Te akke durine hoye. Te olode hono simple manuj noi. India te ekko army chief. Sidukko army. World-ot highest population ikkunu number one. Se highest population-or ikko army chief. Powerful India. Defense-ot. Se army chief-e haje tara iyegan olode jini hon sini goron. Jini target don tara sini goron. Ide ude onyo anyo se politician-o dokke noi. He is a man of word. Senotte mui appreciate gorong. Senotte ami tare governor sida dujji no pari. Senotte ei je Chakma District Council suspension ona ebong Chakma District Council ikkunu 6 maj pure pureyo aro 6 maj extension ona. Se bara okkore loge loge hi nang hoide inquiry commission gothon gorana. Iyen ekkan political history-t, CADC political history-t iyen ekkan Chakma District Council-or bap-bei ma-bonunotte ekkan lesson. Lesson. Ami e jabot hi mone guri? Ami mone guri de majority must be granted. Jei political party-bot, jei group-ot majority thebo, sibe CM pebo. Ami siyen e jabot ami ijeb guri. Te senotte hongotte mui, it's a lesson for the Chakma society, for the whole CADC politics. Senotte mui hongotte ebarot. Jiyen or, siyen Chakma District Council-or ekkan baledor ham or. Ekkan lesson or. Ami ei lesson-anottun sikke penei pei enokke dhoronor hakke undi, hakke undi ami no gottong. Hakke CM bodolona ugun ugun no gottong. Amattun sei suyo MADC, LADC yo no gottak. Tumi hobor po. Agedi ekkan history gudi jeye. MADC tarayo ama dokke gurinei hakke OCM, hakke OCM, hakke OCM goron. Gotte gotte tumi so, amar hitte 11 CADC, tarar hitte 12 MADC, 12 LADC hitte. Song song 1972 Autonomous District Council create oye. Why? Tar karon sen doi hobor paide olode tarar dissolution, amattun bai tara CM bodola bodoli gocchon de. Dissolve oyede tara tammo, senotte tara 12 ot lungon de, ami ejo 11 ot agi. O? MADC uneyo senokke gurinei political instability gotige, LADC uneyo senokke gurinei tara CM bodola bodoli gottotte dissolution ot jeyonde. Senotte 12 lunge goi di. Senotte MADC une tara highly qualified. Bohut tarar staff, state dina di civil service ot agon. Tarar leadership thik. Tara ikkunu bujjon, bujinei buji je government o obo, se government o tara doromoro guri agon. Ikkunu bek top top leader un, highly qualified leader un mara tara BJP t agon. Senotte Mara Autonomous District Council or BJP ekdom dol. Hono jone mane tarare compete guriye nei. Senotte ejette barot o Mara Autonomous District Council BJP absolute majority loi sorkar guribo bhabbe. Hintu Lion, Lion ye ejo no bujon, ejo ama dokke. Tararo gelle baro paccho CM jiyegoi. Ei aro ebarot o igille ile election di. Ejo governor je tarare CM approval no de. Why? Lai manuchchuneyo tarayo hiju sikke padon te hotte. Annai juri no dibo. Annai juri bodola bodoli guri no dibo. Tar je 20 BB discretionary power age, se discretionary power use guribo de. Senotte hub babi buji igune henokkuri than sini ses oi thagir dibo de. Thik senotte ei je political sikki, iyenire hoide political sikki, political lesson. Iyottun bortoman existing MDC jara agon, bobissote jara MDC obak, jara CADC politics-ot hinang hoide vote-ot daribatte agon, young generation hoite bekkune ei lesson-anottun mane amar sigenagan dorkar obo bab bei lok. Senotte mor as a district president ijebe mor Dharmara unne bicche jage. Ebarottun dhurinei Dharmara unne amar je pajjon MDC gelle hoi tarik otte? 11 tarik onne join gocchode. 11 tarik January majot, nuo bojorot tara je Dharmara unne BJP party join gocchon, omullo speech-or maddhome yo ami hobor pelong, tara Dharmara uri thebak. Jokke join gotton, molloi hoda hoyon. Montu mammu gorot ami hoda hoyong. Sokke tarare hoyonge, sokke tara Dharmara unne bile ticket hamakkai lagibo, hamakkai pebong, de puribo, senokke hoda no hon. Tara hoyonde olode, tara nije nije realize guri pacchon, amar option olode last option BJP. Haje amar popularity thele siyen BJP party automatically ticket dibo. Ar popularity no thele hingiri ticket dibo? He? Mohan sabe ekkan hoyede siyot. Hoide ek gelle barot muiyo do ticket no pang. MNF-ot thei joyo. Ar ticket no pang, je do mui jittongoi. Haje popularity ole hitte no jitto? He? Oi do. Te senotte muiyo tarare hoda donge iyen. Belok BJP party-r ejo bile pholona bile MDC darebo, BJP ticket-tan final oye, senokke final ejo noi haro. Even mui district president agonge, motteyo final noi. It's a politics. Je manuccho, je leader bo achievement dol thebo, je leader bor activities dol thebo, je leader boi jidibo de sen create guri paribo, sei leader bo ejotte barot, ei barot ticket pebo de. Whether existing ok or non MDC ok, jiyen odo sar. BJP party ye pottom priority dibo de olode ei barot jidile te onyo party-t no jebo. Hamakkai no jebo, senokke dhoronor siyen observe guribo. Siyen olode number one BJP party-r top priority. Suppose pajjon MDC ecchon, se pajjon MDC-r moddhe judi tara ekkan theng hina hoide Rosik Babu gorot, ekkan theng hina hoide BJP office-ot, senokke party, senokke judi hono jon pajjono bidire thande yo, ikkunu to jana bala, siguno. Eh? Number one, BJP party ye observe guribo de, te ebarot jidile tara ticket dile, BJP party Dharmara uri thebo na. Whether sorkar gorok ba no gorok. Number two priority thebo de olode, jidibo na no jidibo. Jidibar senokke environment thele, sibe ei gojayo no lagibo, o guttiyo no lagibo, hudumeyo no lagibo, hissu no lagibo. BJP party ole, jidibar ole, district committee-tun sibere hina hoide ticket-otte recommend guribo de. Senotte bab bei lok, hi existing MDC ok, MDC no ok, Dharmara uri ham goro. Ami niti adorsho loi politics guri. Je je party bot thai, se party bo loi ami Dharmara uri thei. Ei je Chakma Autonomous District Council o edok obosta harabot pojjegoi. Ittur guri pojjegoi. Amar sacrifice gora puribo. Bana politics-ot mor bule vote-ot darebar mone hor. Ticket no pang, annajjune rag udiyo doi, annajjune e party-t jem, o party-t jem, BJP party-r birodhi gurim. Senokke mentality loi ami no gottong bab bei lok. Je ijebe Chakma District Council-or obosta harap oye, ei obosta loi gele ama Chakma District Council-o arebaro sombhabona agede. Haje rokke gora puribo de amar. Te ekmatro rokke gotte somoy ei je sittur tolat pocchegoi, sen rokke gotte somoy ekmatro hi? BJP party. BJP party bo darai, Central Narendra Modi darai ami sorkar guri guri Dharmara gurinei amar CADC gan bajei ragedong. Senotte ebarot BJP-r target olode Chakma District Council-ot Doramora ugure sorkar gurinei amar Chakma District Council-or baredi jidukko Changma agon, se Changma jaganit tarare awareness gurinei, tara idu lunginei bek Changma jatto BJP party-t ona, siyen tarare idu appeal gorana goi. Emon ekkan political environment ami create gottong, amar manoniyo, sormaniyo Narendra Modi ji netritte BJP party bo thakke Chakmagun ekkan jagat BJP party thenei thei Changma jaganittun paccho sobo MLA mara milinei, Autonomous District Council-un milinei paccho sobo MLA ami jittung. Jidinei jidi Mizoramot ejette barot 2028 Ingrejit BJP nei gurinei Mizoram Assembly-t sorkar noi para. BJP thenei thei NDA sorkar oi para. Amar se target-tan de puribo de. Sokke BJP sorkar CADC-t, state-ot NDA sorkar, central-ot NDA sorkar. Senotte tinen engine loi, CADC engine, state-o engine, central-o engine, tinen engine loi ama Chakma District Council-o balet gotton. Ama Changma jatto balet gotton. Siyenor ek ek jono ugure bek amar vote-ot dareyegun, amar district level-or jidukko agon, A to Z, including amar BJP-r karyokorta, worker, bekkunottun amar monanit sokto onei oi BJP party-bo dedicated guri ham gora puribo de bab belo. Mui siyen appeal goronge. Te ikkunu amar je pajjon MDC join gocchon 11 tarigot, loge loge ami 12 tarigot ikko office bearer meeting dagine dagi MDC sappun doi ami ikko legislature party baneye. Sot bekkunor netritte, bekkunor mane hodar mote consensus gurinei ega mone ega sittoi amar dangu Mohan Babure ser pola udotte MDC oye, tare unanimously BJP legislature party leader bana oye. Te amar target tan olode jittur pare BJP party ye sorkar guribar chesta gorana. Ar judi no ole onyo onyo party loi judi tara support donne oi, tara supportor maddhome NDA ba NEDA ba ULP gurinei guri sorkar hina hoide claim gorana. Hintu ami BJP party ekkan resolution loi di, amar party bidire judi CEM an ami judi no pedi oi, ami haron loi iye no guribong, consider no guribong, compromise no guribong. Amar BJP party-tun CEM o lagibo de. Te senottei mui district president ijebe mui hongotte olode, jehetu ama MDC sappuniyo Doramora uri ecchon, mo torobottun mui chesta guri dim. Okkore do obo gurinei mui guarantee di no parim. Jehetu 17 jone no pan, te amiyo okkore pebong gurinei mui guarantee di no parim, hintu tobuo mo capacity onusare mui jittur pare chesta them ebong bol dim. Sorkar hono guri parini. Tobuo sorkar guri no parleyo mui bekkunore Doramora gurinei mui hongotte olode appeal gorongotte, Doramora gurinei party bo thenei thei hi November-ot ok, December-ot ok, October-ot ok, judi election oide oi, karon je ijebe notification-an bar oye, somajo bidire inquiry commission-or report with recommendation dena, sei ijebe judi sele hoito October, November, December-o bidire election oi paregoi. Judi dissolve oide oi, te senokke judi ole indi CEM approval pei no pei, sen do chesta guribong, guribong. Se loge amar prochesta thebode olode ei bojoro bidire election obo gurinei. Senokke gurinei ami prostut onei daredong. Ama organizational hamanit ami olor guri no thedong. Senotte Friday gathering-ot je amar Friday bagani amar speaker-un bodoli bodoli je hoda hobak, siguno hodagani BJP party-r uddessogani enokke maddhome bekkune sunibagi ebong eba hammo gurinei eba mui se appeal-an tomaidu gorong. Te ikkunu je inquiry commission-no bojje, ei inquiry commission-not seran preference di. Number 1 olode illegal recruitment, orthat CADC ye e jabot illegal recruitment der. Senokke dhoronor amar Chakma society-r moddhe tinno NGO, Central YCA, Central MCSU, Central Chakma Mohila Samiti, Honorable Governor idu ekkan representation don doi, memorandum don doi, inquiry guribatte. Hajei Honorable Governor-e sen haje sa puribo. Te inquiry commission-ot o sei preference-ot illegal recruitment-o bepare age. Number 1. Number 2, sei illegal recruitment-o ugure, iyen olode mui mor ekkan common sense oi hotte, administrative knowledge oi hotte. Jen nahi inquiry commission gelle thammot MNF sorkaro amolot je bojje one man inquiry commission, Amal Srivastava, te olode IAS. 2018 Ingreji hoite 2021 Ingreji, se bidire, se period-to bidire inquiry gorana. Sokke mui MNF-ot elung, BJP party-tun ekkan memorandum donne governor-ore. Inquiry commission goton guribatte tara demand gocchon do. Te tarar demand elode, complaint-ot elode, inquiry gurinei je CADC-r eto mane financial deficit age, je illegally saguri don, se karonottun sini investigation gorana. Hintu Amal Srivastava te inquiry guri guri tar report-anot peyede olode, oi Chakma District Council-ot e jabot politically executive committee-e saguri de. Hintu je ijebe dega jeye, number 1 point-ot lega elode, the main grounds of the complaint are that mass appointments and regularization have created a huge deficit on the CADC budget. Sei complaint-anot main elode olode huge appointment aro regularization goranar karone CADC budget-to deficit oi jeyegoi. However, as per the statements and records submitted by the CADC officials, there has been no deficit even of mass appointments were done. Complaint-ot thanar sotteyo je ijebe dega oye, record-ani sa oye, ebong CADC-r official-une amar loi, commission loi seyon, hono deficit no elo. Mane mass appointment denar ebong mass regularization onar sotteyo sokke hono tenga poijer senukke deficit CADC no elo. Siyen Dharmapur gurinei observation-ot ebong recommendation-ot number 1 point-ot inquiry commission-e di. Then number 4 point-ot dede, there are no concrete rules and regulations regarding recruitment in CADC. Hono rule ebong regulation recruitment bepare CADC-t nei. This gives lot of discretion to the incumbent political executive to appoint and regularize employees. Te se karonottun political executive-unore mane appointment dibatte, iye dibatte, senokke dhoronor tarare discretion mane de oye, ete executive power age CADC. Also, in order to break the discretion of political executive in recruitment, the competent authorities should formulate and approve their recruitment rules at the earliest. Commission-e hoyede, siyen se discretionary power loi je goron, political discretionary, executive power loi je goron, recruitment-o ugure, sini stop guribatte, break guribatte ekmatro upai olode competent authority, orthat Mizoram government-e tara je recruitment rule baneyon, sigun jadi madi hinang hoide publish guri diyon. Sen recommend gocche. Te conclusion-ot hoyede, though large number of appointments create burden on the finances, but they cannot be termed illegal, as there are no rules that have been violated. Oi, nana rokom appointment loi, regularization loi, financial burden create gore CADC. Hintu sini illegal gurinei hoi no pare otte, commission-e otte. Hitte hono recruitment rule, hono rule, specific rule violate oye gurinei sen dega no jai. Se karonottun overall iye olode mane duri no pai ijebe. Tobe on the base of that inquiry commission report, the government of Mizoram and the honorable governor has imposed the strict moratorium on recruitment in CADC with effect from 30th November 2022. Sei commission-or report-tano onusare base gurinei Honorable Governor-e ba Mizoram government-e ekkan jari guri dede strict moratorium, orthat CADC-tte jehetu financial obosta harap, recruitment no gottak without prior permission, without mane Mizoram governor-or permission sara gurinei. Te jehetu once governor-e ekkan notify gocche, sen rule-o dokke oibo. Te haje sen break gurile, CADC government-e jodi break gore de oi, senore term dibode olode illegal. Senotte mui mone gorong olode, as per my administrative knowledge is concerned, jini nahi moratorium-o poredi je sagorigani oye, mui mone gorong sini illegal-ot puribo. Ebong NGO-unor demand olode iyu, se je, hi nang hoide, moratorium je governor-e iye gocche, impose gocche, sottun durine mane rini sedo. Se senotte siyen mui hoi di no parim, har bile sagori jebo no jebo. Tobe iyen hoi parim, amar BJP party, mo district president-or netritte, aaj porjonto 2023 hoite ami main opposition party ijebe ami rule gurir, iyot mane play gurir. Hintu ami ejo ekkan single application, whether governor-o idu ok, Mizoram governor-o idu ok, Anti Corruption Bureau idu ok, ami ejo ekkan single application hono individual ugure, hono policy ugure bile ekjonor sagori jok, sagoriyani illegal oye, sedokke hono hitte no di oi. Tar karon BJP party-ye ami seidi olode CADC-t sagori ok, sagori padok, sagori pela jok gurinei ami no sei. Senotte hoito opposition party-ye hoi paron, ama opponent party-ye, central-or hi nang hoide BJP sorkar, BJP sorkaror hi nang hoide governor, hoito governor-ore hoi don doi. Iben ubon, iben ubon, inquiry commission bocche. Hintu ami aaj porjonto governor-ore jittur pare sagoriyani protect guribatte ami hoyedi, ami sagori pela jebatte no hoi. Siyen ami doromore guri hoi pari. Senotte bab bei ma bon lok, amar BJP party, amar target olode CADC gan kome salana. Amar Changma jatto dole dalai rajotto gorana. Reformation anana. Senotte ami sorkar gurilegi, mui ecche hoda dongotte. Ami doromore guri guribongi. Maladministration hote mute no guribong. Jenokkuri rule age, se rule onusare guribong. Financial mismanagement no guribong. Ami manje RTI gora no pare para. Amar je CADC website age, ami je CEM, EM obong, chairman obong, amar totally CEM or ikko hi nang hoide Facebook page thebo, hulibo BJP sorkare. Sei CEM or Facebook page or maddhome with full transparency, including beneficiary list hoite jedokkani official order bar oi, sei official order ani officially, official page ot ami update guribong bap bhei lok. Sen aro hoide transparency, full of good governance, full of transparency. Senokke gurinei BJP party ye sorkar gurilegi doromora gurinei sorkar salebode. Te aro ei je amar MDC, paccho MDC, se bara se agede dibe MDC agon, amar Honorable Nirupam sir, aro Molin uncle, satjon MDC age. Election noi, te ei bidireyo judi sorkar oide oi, whoever may be the CEM, mui appeal gorong, senokke dhoronor hono maladministration no odo. Amar BJP party-r je uddeccho age, se uddeccho loi BJP sorkar bo sollo, with the cooperation of the party. Sei monano do mui amar MDC sappuno idu se monanit mane thok gurinei mui hojoli gorong. Te se bara study group report preference, sen ekkan di number of preference, sen moddedi Honorable Governor-e, as per the recommendation of the Second State Finance Commission, study group report ekkan bana oye, seno ei inquiry commission noi di study guribo, seno hiju mane ullekh guribo. Te se bara report by Simala Siva Gopal Reddy, jibe nahi outgoing DC, te internally je inquiry gocche CADC administration-o ugure, siyeno mane sebatte ei inquiry commission-or preference-ot sommi. Te se bara political instability. Ei je CADC political instability soler, hakke undi, hakke undi, hakke undi jadon. Siyeno sebatte hi nang hoide Honorable Governor. Ebong with recommendation report-tan submit guribatte hoye within 6 month. Te senotte jiyen edo sat ama BJP party-ye doromoro guri ready thedo, jokke edo sat, jokke election edo sat, BJP-ye party-ye absolute majority pai para. Senotte ei je, ei jabot jedokkani amar activities, jedokkani information ami peyei, jenokkuri amar Mohan sabe yo hoye, ekkunu judi ami election guri di oi, election gurileyo 15-16 bo BJP party-ye joyjukto guri. Mui sen doromoro guri bichej gorong. Emon situation age, 15-16 jon jitte, jigun nahi jidong no jidong than, siguno jidibak. Emon situation age, CADC-r doge hi nang hoide, ei BRAC-or puro hi nang hoide ekkan record break. Don ole puriye aba puriye nai, no pebong guri hoi no pacche de. Sombhabona agede. Jenokkuri 2003 CADC history ekkan age. Sokke dakkerani hoide Prime Minister Congress sorkar. Se somoyot jigun no jidibar obosta, siguno jitton oi Congress. 20 bottun 17 bo jitton de o. Senokke situation hoito ami history, political history, huriye haba huri no pebong guri hi guarantee diyo. Senotte mui doromoro guri appeal gorong. Ami doromoro guri ham gottong bap bhei lok. Jai hok, ekkena lamba or. Aro sej point hombe olode, ei je jedokkani political instability, maladministration, shortage of fund, orthat deficit of fund, CADC budget, hitte soler? Why? Who is responsible? Amar do se no thogana usit. Responsible honna? Mui je hijebe mor administrative knowledge oi ebong overall document oi, mui hongotte olode the main culprit for this mass problem in CADC have created due to Janduram. Hitte Janduram? MLA yo tar lage, CEM o tar lage. Bana te jane, bekkani tar lage. Modi hoi diye, "Bano nao ami, mui ek gele thammo do elong do ami. Alsi bicche oye de tomar loi. Bano hare baneba?" Modi hoi diye bana. Jokke hina hoide senokke iye obo, jagolo obo, more baji saide hingiri siye man ragebo. Eh? Je jebe suno jiye, bappo murinei ojile hina hoide sogo pani no gore. Siye man purinei sogo pani ojile. Why? It's due to power greediness. Power lubi, khomota lubi, senara hoide. He? Senottei Chakma District Council-or document-ani iye hotte? Financial report-e hotte? 2021 Ingreji song CADC-r budget, CADC-r financial obosta thik elo. Bana 2 koti 2 lakh deficit elakke. Sen hissu noi, ekka ekka sini. Hintu 2022 Ingreji hoide 2023, 23 hoide 24, 24 hoide 25, 25 hoide 26. Bari bari jeyon hoide, e bojorot 62 koti 97 lakh 91 hajare no hulonde bap elo. E jabot bana Buddho Lila sabore dui don sere sere honne sunonge, suni thange. Bana Buddho Lila sabe noi. Te sindi hudokkani saguri jeye. Saguri Borapansury bamot. Tar hudummo gai te se sere sere 37-chan regular saguri dede. 37-chan. Se sere sere bek dede. Se bara aro se poredi CEM jokke oyegi continue. Te senotte responsible honna? Senior most. CEM oye, MLA oye. Tar siyen tar sahos thana usit. CEM an geleyo mor MLA age. Te judi bappo, te judi na de gom Chakma District Council-or baledor poidene sinde gotto, 2023 jokke election janar pore te CEM oye, sot te haje paillo. Oi na noi hoba belok? Why hitte no ajai? Why hitte aro saguri di? Di din sot saguri. Due to political greediness. Senotte mui hombe olode number one responsible olode Janturam. Number two olode honna? Je munichor boi Honorable Governor-e dujone je chairman, CADC chairman oi. Commitment degoi. O sir, ami Dharmapur guri thebong. No guribong are nokki. Honorable Governor-e si te trust gocche. Tare dole sin guri rageye. Sibe olode amar dangu Lokkon babu. Je mo somajje. Mor personally tale hissu hina de sotru nei. Somajje bekkun, amar bekkun. Rosik sare yo sunu, mor je guru dagoro dukki. Hintu jen sotto sen baddo hoide pare. Lokkon babu judi sot se initiative pan no lodo, Governor sare jen wada de oi, se wada loi judi thedogi, Chakma District Council enokke dhoronor somaj, hina hoide suspension, somaj extension, inquiry commission, ei situation enokke create no olo. Senotte responsible olode dangu Lokkon babu. Tumi so, hakke o pati, hakke e pati. Gelle hille ta interview gan dole ekkena rini siyong hanokkon redot. Je hijebe dekkong, hakke Robert Romeo aro te dujar, hakke Rosik babu dujar, eh? Bole lunge gide Aijolattun, gorot no jade, Halajoga babu gorot MDC un dagi, tarare hola hoide belok na no obo jon, je jindi sobi boddo sindi jo. Eh? Sot temmang guri roi MDC une holakke obo. Ami Montu Mamu hoide indi Mohan Sap, Santosh Babu tara already temmang gocchon, ami BJP jebonge, ticket pele pei no pele noi. Ami BJP jebonge, final ama iye. Te senokke guri amar Sundarmoni babu loi, Amit babu hinare tara loge lok docchon, no? Tarayo concrete oyon. Good decision siyen. Aro sen doi mane sei TV interview gan doi, media interview gan doi puro clear oide olode je munichor bo hina hoide legislature party head bana oye, ZPM sorkare bana oye, baneyon. Sei legislature party leader boi hakke hina hoide MNF o leader oidu, MLA oidu, Robert Romaiyer oide gorot jar, hakke Rosik babu gorot jar. Je jagat state-ot ZPM aro MNF jaro ye main hina hoide enemy. Te senottei ZPM or jara ecche leadership dedon Changma society, Karan Dewan babu te ekko qualified manuj. Rustom babu, Dhoromoro hina hoide qualified manuj. Kali Kumar babu, senior hina hoide politician. Pach pola parang prai jitte de o. Na so pola olo. Se manuj sindi agon. Sini tara dristi dena usit. Je legislature party bo leader bo senokke gorer. Mui do amo onge, mui jodi Doymoy babu, tar huji era je te resign di. Already hina hoide WhatsApp-ot do di, sen do screenshot-tan already viral oye, timing an. Already diye te resignation. Hujut, oi ekta na duita hina hoide tare expel guri lekke paditto. Doymoy babure sanjurine expel no gurine, Lokkon babure expel gotton na. Hakke o leader edu, o leader edu jar, undi undi jar. Te ekko legislature party leader. Sajeni sini. Senotte bab bei lok, politics golle ekkan dhormo lage. Dhormo loi sob kisu oi. Main olode dhormogan, universal truth. Senotte se dhormogan ragenei hi BJP-t eleyo BJP-t dole thana, MNF-ot geleyo MNF-ot thana, ZPM-ot geleyo ZPM-ot thana. Senotte mui ikkunu MDC sappunore hi hongor? Jara MNF-ot jeye mon dijo, jara ZPM-ot theye mon di thago, jara BJP-t eyo pacche BJP-t ejo. He? Te Dhoromoro gurinei oye aro ek polla chesta guri sorkar bu. NDA sorkar ok, ULB sorkar ok, absolute majority loi na di BJP sorkar ok. Senokke gurinei mane ham goranagan dor obode mone hoi. Se hakke undi indi theng, indi theng. Mane senokke dhoronor politics ami bondo gottong ikkunu tun gurinei. Mui se hojoligan ragenei aro onyo onyo sagor thebo, Friday gathering mane amar lecture thebo. Nuo nuo jinis, nuo nuo information time to time ena hoide thebo, senotte Friday gathering bagane. At least ama district obigun, at least amar hina hoide morcha obigun, party office-ot enei Friday gathering-unot attend onagan dol obo, mui sen kamona gorong. Te bekkani honei hoi Chakma jat baledi hamot ujok, CADC gan ujok, BJP party unjolok, sen honei hoi bekkune ekbar darenei slogan no mari mo hodan sej guri. Ebarot, ebarot, ebarot hamakkai BJP sorkar do. Ebarot, ebarot hamakkai Dhoromoro guri BJP sorkar obo bab bei lok. BJP ki? BJP ki? BJP ki? Juju bekkunore.